Subiraj, lekiri Rameshwar Gujadhur ena kelke bel kart a zwe set apremidi. Koz enn tigit, ML Jet dan lekours prinsipal. Non, le seval la tre, tre bien. Mo panse li pou fer enn bon lekours. E nou ena bann seval Rosette e Buffalo Trip ki apat dedan. E nou ena osi Captain Magpie dan lasinkiem. Captain Magpie, mo panse li pou fer enn tre bonn kours, li dan kondision so lavi. He should be there. E Blow Me Away ki paret meyer sans de lekiri. Li osi, mo pou dir lamem soz, he's very, very well. Mo panse nou pou fer enn tre bonn, tre bonn kours avek li. Ki nou kapav atann de Five Star Rock dan ladeziem? Mo espere ki li kapav pran progre. Li ti fer enn tre bonn kours ladernie fwa, li ti kourt wide, li ti bien bouze enn tipe lontan, me mo panse li pou la. Eski nou kapav atann enn katriem viktwar de Seven Fountains? He's done all he had to do, hein. E mo panse li pou la, ena Bonovox abat, ena enn de seval ankor ki inpe difisil, pa pou ena pa dan lekours la, ki pa pou suit enn tipe tro Seven Fountains. E eski ou satisfe de laform de Moukadjay dan lapremier? Moukadjay, yes. Li pa ti mal kouri, sa avek Bandhu, lor enn 1365, ti fini de, trwa longer deryer, e si li repet sa performans la, nou pou kapav fer enn ti ples. E nou trouve ki lekiri ena boukou sans set apremidi. De ou bann meyer sans ki ete set apremidi, Subiraj? Keep fingers crossed, mo panse Blow Me Away, Captain Magpie.